Пулса иртнӗ ӗҫсене хаклас пулсан, ял хуҫалӑх енӗпе илсен пирӗн пӗлтӗрхинчен продукци туса илнӗ ҫӗрте 6,6%, ял хуҫалӑх предприятисенче хӑйсенче 111% ытларах туса илнӗ ӗнтӗ. Промышленность предприятисемпе шутласан пирӗн хӑш-пӗр предприятисем статистикӑна отчет памалли йӗркерен тухса ӳкнӗ. Мӗншӗн тесен унта вӗсен малтан ҫӗр ытларах ҫын ӗҫленӗ пулсан, вӗсенчен отчет статистикӑна памалла пулнӑ. Вот пысӑк промышленность предприятийӗ вӑл пирӗн керамика. Ҫав предприяти ҫинчен тухса ӳкнӗ пирки промышленность енӗпе йывӑртарах курӑнать. Ҫавӑнпа эпир тӗллев лартатпӑр. Ял хуҫалӑхӗнче те ытларах укҫа хурса, инвестицисем хурса ытларах продукци туса илмелле тесе. Виҫ-тӑват ҫул хушшинче пирӗн патшалӑх пулӑшу парать пуҫлакан фермерсене. Ҫак конкурсра Минсельхозра хутшӑнса пирӗн ултӑ фермер илчӗ ҫак темиҫе ҫул хушшинче пулӑшу. Вӑл государство миллиона яхӑн укҫа уйӑрса парать. Пӗлтӗрхи ҫул пӗр фермер илчӗ кӑна пирӗн. Ну, тепӗр конкурсра вӑл ҫемье фермисем теҫҫӗ конкурс. Ҫавӑнта хутшӑнса пирӗн Янкӑлч ял поселенинчен Никоновсен ҫемйи 5 миллион грант илсе ферма туса хучӗҫ. Фермӑн хакӗ, проект хакӗ мӗн чухлӗ кайса ларнӑ, 8 миллион та 300 пин тенкӗ. Вот 5 миллионне уна усӑ курчӗҫ, 3 миллион та 300 кредит илсе хӑйсен укҫине усӑ курса вӗсем уна хута кӗртрӗҫ, халь унта выльӑхсем тӑраҫҫӗ. Татах вӗсем выльӑх шутне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ халь. Фермерсем грант илменнисем те пур, вӗсем пирӗн халь шучӗ тата мӗншӗн ӳссе пырать. Хӑш-пӗр ООО, акционерный обществӑсем отчетсем сахалтарах памалла пирки тата ытти условисем пирки ОООсене пӗтереҫҫӗ те фермерский хозяйствӑсем туса хураҫҫӗ. Вӗсен кун пек пӑхсан вот фермерский хозяйство Шамукова тетпӗр. Вӑл фермерский хозяйство пулсан та кӑҫал тӗш-тырӑ ӳстерчӗ 1200 гектарсенче. Хӑш-пӗр предприятисен унтан сахалтарах. Вӑл татах ӳссе пырасшӑн. Ҫавӑнпа ячӗ тӗрлӗрен пулсан та, унта мӗншӗн тесен фермерсене те нимле чару та ҫук, площадьсене пысӑклатма, хуть те мӗн чухлӗ площадьсем ӳстерме, выльӑх шутне тытма пултараҫҫӗ вӗсем. Пин 5000 гектар патне усӑ курман ҫӗрсем пур тата. Но кӑҫалхи ҫул вот эпир указ президента тухрӗ ҫак ҫӗрсене пӗтермелле тесе. Вӑл ҫулсем хушшинче, пилӗк-ултӑ ҫул хушшинче 12 000 гектар ҫӗре усӑ курма пуҫларӑмӑр. Вӑл шутра 2013 ҫулта 950 гектар патне вӑя кӗртрӗмӗр. Хамӑр умма лартнӑ тӗллевсене сроксенчех пурнӑҫларӑмӑр 2014 ҫулта. Пире малтанах панӑччӗ 12 тӑлӑх ачана ҫурт туса пама укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑччӗ. Ку укҫана эпир вӑхӑтрах пӳрчӗсене туса Шикасан салинче 12 пӳрт, квартирлӑ пӳрт туса хута кӗртрӗмӗр. Кайран ытти районсенче усӑ курайман укҫасене Минстрой валеҫсе пачӗ. Кам укҫасене усӑ курнисене тепӗр тӑватӑ ҫын валли пире укҫа пачӗҫ. Тӑватӑ ача валли. Ҫавӑнпа пӳрчӗсене пирӗн хатӗр пӳртсем пулнӑ. Тӑватӑ пӗр квартирлӗ пӳртсене вӗсене илсе патӑмӑр. Пӗтӗмпе 16 ача, тӑлӑх ачасене пама, квартир пама май килчӗ пирӗн. Авариллӗ ҫуртсенчен куҫарасси пирки пирӗн Шӑхасан салинче каллех 24 квартирлӗ ҫурт туса пӗтертӗмӗр. Унта виҫӗ поселенинче пурӑнакан ҫынсене куҫартӑмӑр ҫак квартира. Унта условисем аван, пурте пур, унта пурӑнаҫҫӗ халь. Тепӗр 35 квартирлӗ пӳрте 2015 ҫулта кӗртмелле пирӗн хута. Виҫӗ этажлӑ пӳрт пулать Ямурзара. Паянхи куна унта пӗрремӗш этажне туса пӗтереҫҫӗ. Эп шутлатӑп, хӑй вӑхӑтӗнчех куна эпир кӗртетпӗр тесе ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансене пулӑшу парас программӑпа, вӑл федераллӑ программа пирӗн 35 тултарнӑ ҫынсене те граждан те пӗр ҫавӑн пек программа пур. Хуласенче 35 тултарнисене пулӑшу паракан программӑсем ҫуккӑ пулсан ялсенче пур вӑл. Ун пек семьясем пирӗн вунӑ семье пӳртсем тума пулӑшу илчӗҫ. Вӑл тӗрлӗрен 70 процента тарин. проектпа пӑхнӑ хаксенчен пулӑшу илеҫҫӗ. Ҫамрӑк семьясене ҫак программӑпах ҫичӗ семья илчӗҫ шкул пулӑшуна. Тепӗр вунӑ семье жилище программӑпа пулӑшусем илчӗҫ. Тата эп каласа хӑварасшӑн пирӗн ветерансем те ҫак программӑсемпе усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗмпе 238 ветеран, труженик КДВ ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса квартирсем или пурӑнмалли ҫуртсем илчӗҫ. Пирӗн тепӗр 12 ҫын черетре тӑрать. Эпир шутлатпӑр, вӗсене тӑххӑрмӗш майччен ҫак условисене туса паратпӑр пуль тесе ӗнтӗ. Хучел ял поселенийӗнче вагонсем валли запчастьсем тӑвакан завод турӗҫ, цех турӗҫ. Уна туса пӗтернӗ. Вот январь, февраль уйӑхӗнче ҫав цехӑн ӗҫлеме пуҫламалла. Вӑл ӗҫлеме пуҫласан пирӗн хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пур ӗнтӗ ӗҫлесе пырассипе. Но ку завода кредит илсе мар, хуҫисем хӑйсен укҫипе тунӑ. Кунта калас пулать, сахал укҫа мар, 400 миллион укҫа хунӑ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсемпе калаҫса килӗшсе эпир вӗсене хамӑр районтах регистрировать туса хамӑр валлиех показательсем туса паччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ну, задачӑсем пирӗн вӑл ытти отрасльсемпе те пур, ытти отрасльсемпе те медицинӑпа илсен кӑҫалхи ҫул вот фельдшерско-акушерский пунктсем тунӑ пулсан, кӑҫалхи ҫул тӑваттӑ, пӗлтӗр иккӗ тунӑ пулсан, тепӗр тӑватӑ фельдшерско-акушерский пункта пирӗн 2015 ҫулта туса пӗтерсе хута ямалла. Ӑна эпир тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех халь вот Министерство транспорта тӑрӑшнипе малтан ҫулсем тунӑ чухне нормативсем урӑхларах пулнӑ. Пӗр километр ҫул тума питӗ хаклӑ кайнӑ пирки правительство порученийӗ Минтранс, Минтранс халь ҫӗнӗ нормативсем хатӗрленӗ. Халь тума пуҫласшӑн ял, ял хушшинче сарлака ҫул мар, 3 метр сарлакӑш кӑна тата унта если пӗр кунта иртсе кайӗҫ 400 машинӑран сахалтарах пулсан асфальт та мар, переходящий покрытие теҫҫӗ. То есть битумпа сарса кӑна вӗтӗ щебенкӑпа. Ҫавӑнпа эпир проектсем хатӗрленӗ. Халь ҫак проектсене вӗсем малтан ултӑ метр сарлакӑш тунӑ пулнӑ пулсан проектсене халь куҫарасшӑн виҫӗ метрсене. Ытларах ялсенче ҫак программӑна кӗрсе юласшӑн пур.